Báiyain ókkol, aziya fura duniyair zedúggún musúlman asé, íinolla ekkán kintu bicí cántir hóbor neillé, kúcir hóbor neillé. It's billed as the hands-off protest, a multi-city expression of popular dissent in places ranging from Boston to New York. Yían óilde kiyéng hoilé Amerikar president Donald Trump, tarfore Elon Musk olla bóliyoré Amerikar mazé 50cán toónor mazé sendá fera gorér. 50cán toónottú sendá fera goríbolla bóliyoré 1400ttú aré bec gurúf ókkol baáir óiye hoódde. Yáni 1400 gurúf boniyoré Elon Musk adde Donald Trump olla sendá fera gorédde yá. E sendá fera íbar nam diyé dé ki ítara hands off protest, yáni hát larai félo. Hands off mani hát larai félo. Donald Trump nuaibár age Donald Trump ze súlar mazé elekcónot tiyar, fura duniyair muúntu yián hoiyé dé, aññí Donald Trump zodi hókumotor mazé aiyí dé óile, hámaha Filistinor adde Israilor larái bondó ói zaiboi, bon gorí félaiyum. E hotá yián fúnonor fore becbák manúic zen tará larái íinor kílaf, ítara beggúne Donald Trump ore bút diyé. Kiyá Donald Trump e larái bondó goríbou hoiyé dé étella bóliyoré. Mogor akír saádde ze súlar mazé Donald Trump hamor mazé tíyaiyé, óde yar age Joe Biden e zeén néki Netanyahu re modot goijjíl, Donald Trump e óde modot gorá cúru gorí di félaiyé. Bólke Donald Trump e nuwa nuwa hodin ze sistem neelaiyé, oinno oinno decór mazé interfeir gorér, yáni zerére Donald Trump mater. Yiántu 30 Marc 2025or mazé Donald Trump e bar bar Iranoré dók diya táiccíl. Oinno oinno dec ókkolóre súnsaggán ferecani gorá cúru gorí félaiyé. Israiloré bol dite dite einlla unlimited di félaiyé dé, Israile ze uggúa ceasefire goijjíl, yáni larái nogoríbou hoiyóre uggúa agreement goijjíl, e agreement íba foijjonto báñgi félaiyé. Kiyá bol foonor zoriya. Ar eddáhottú United Nation e Netanyahure gireftar goríbar hotá hoilé mottor United Nation ore foijjonto cen-ceng lagaibár hotá hoó Donald Trump e. Sairó mikkáttu zettór Donald Trump e Netanyahure modot gorér, tóile dahá giyé dé larái zeto óto barát accíl, kotole am ói giyói Filistinor mazé. Foóila zeilla larái accíl yáttu aré bec larái Filistinor mazé barí giyói. Tói akír US or mazé ze hodin pablik asé, oinno oinno Yurop decór mazé ze hodin pablik asé, ítara buzédde einlla unlimited larái zodi soledde óile, Donald Trump e Netanyahure einlla modot gorédde óile, Israilore einlla modot gorédde óile, eddin no eddin musúlman dec miliyoré e duniyair mazé eén uggúa larái óibo ze larái hótom óni nái. Yián ze súlar mazé Amerikar pablike kéyal gorér, pablike hoitó saádde ki larái ibáre hámaha oñsá foribó. Noóile hámaha duniyaittú insaniyot boóut percentage emmikká fori zaibói. Zeén néki duniyair ze uggúa beggúnor age World War One óiye, íbar mazé kintu 5 kuthíttu aré bec bicí maincé jan áraiyé. Tuáñttú kintu lofzó 5 kuthí gónte añásán lagedde. 5 kuthír mazé hodún manúic óibo, onorá báfo. Tói yárfore Second World War or mazé kella kuthír uore manúic ókkol moijjé. Tóile akír ekóhor mazé ze uggúa larái dahá zar, dec duniyair politician ókkol, elómdaror muúntu larái ibá aró bicí boddo óibo dé dahá zar. Zeén néki Amerikaye bol dedde úde ekkán Israilore, cóñço ekkán decóre. Mogor Amerikar uldha tíyaiyé dé boóut super power dec asé. Zeén néki Caina asé, Racia asé, North Korea asé. Iín zodi beggúne miliyoré zodi Iranoré bol dedde óile, Iranor áta mara badde óile, tói Iranor fáñti zodi óde ze hodin oinno Amerikar ducmon ola, super power ola dec asé, íiniyó zodi maredde óile, tóile Amerika duniyair ze ekkán nokcá asé, map, yiánor mazé natáibo dé yían pablike buzér. Tóile étolla insaniyoti báfa hísafe am maincór kotólor yíanolla bóliyoré Amerikar ze hodin pablik asé ítara ki hoór, Donald Trump ottú adde Elon Musk ottú át lorai féla foribó. Yáni Netanyahur matár mazé zekkán Donald Trump or hát asé, yían lorai félaibár hotá hoódde yá. Tóile eré sendá fura goródde úde Donald Trump olla no, Elon Musk olla yó gorér. Tói Elon Musk olla kiyólla gorér en hoilé, Elon Musk e Donald Trump nuaibár age honókkan politician or mazé, hókumotor hamor mazé kintu Elon Musk involve no. Elon Musk zerére namatito. Mogor ze súlor mazé Donald Trump aiccé, Elon Musk zerére mater, zerére interfere gorér, zerére théng golái der. Yiáno pablike báfedde bodda ekkán hótorar alamot. Ze súlor mazé Elon Musk e politician or mazé honókkan tokka sára zeré théng golá diya cúru goijjé, é lotí Elon Muskor ze hodún inkam asé, amodoni asé, íin émmikka lamat asé dé. Kiyá, ze honóggua manúic etódin foijjonto dami táke, zetódin foijjonto manúic íba hókumotor abasor mazé, hókumotor hamor mazé théng node, ze súlor mazé honóggua manúic hókumotor hamot, hókumotor fáñti, naingerér fáñti sáñti de, é sular lóti manúic íba dec duniyair muúntu cóñço óiyoré aizagói. Toi pabilik ókkolé, dec duniyair maincé manúic íbaré kíntu ar fosón nogoré. Ei fotó yiánor mazé onorá dekódde, ei fotó yiánor mazé leikké dé, uggúa pustar dóri tóiyaiyé, Elon Muskoré erés goró. Arekkán fotó asé, yiánor mazé leikké dé ki, añára Amerikar ammatta cánti hísafe sai, Amerikar mazé ammatta cánti aníbolla sai, dimokresi aníbolla sai. Báiyain, dimokresi dec óde uán, ziyáne hámicá nizor pabilikor cánti saá. Oinno ekkán decór pabilikolla foijjonto bála bafe, oinno hodún decóitta maincólla bóliyoré cúbida neela. Mogor Amerikar hálot eilla óigil goi dé Donald Trump oónor fore din ba din zeto óto hótora hótora kothín kothín lofzó ókkol Donald Trumpor mukóttu baáir ór. Ze súlar lótiyoré Amerika boinné, é sular lótiyoré honó presidente eilla ferecani pabilikoré honó presidente nógoré. Mogor Donald Trump oónor fore limit kros gorí félaiyé totali. Toi étolla pabilike hoitó saádde ki, zeré tuáñra théng golái nodiyó, tuáñra dec yiánoré ammatta dimokresi bano. Yián ehón dimokresi dec nái, thélathelir dec boni giyói. Hon decé ki gorér, hon decé hoilla soler, íin añáráttu intarfiyar goríbar dorhar nái. Añára dimokresi dec sai dé hoiyóre sendafera gorédde. Báiyain, añára Ruháingar hálot adde, Filistinor ze hodún Gazar manúic asé, musúlman báiyain, ítarar hálot eilla óiye dé, Second World Waror fore, yáni dui lombor loráir fore, ei Filistinor manúic ín, añára Ruháinga manúic ín honó zagar mazé cánti nofar. Sairó mikká ocánti, zikká zaikká dahá zadde Second World Waror fore Ruháinga morer, zikká zaikká dahá zadde ki Second World Waror fore Filistini ókkol morer. Mogor asfis bicí kurbani dite dite Filistinoré ze hodún zulúm gorér ín kíntu dec duniyair muúntu aáigiyói. Añárárgín kíntu dec duniyair muúntu aileyó eto honó efektif sabut noó. Yáni Filistinoré dec duniyaiye zeilla rahámotor nozore saár, éilla kíntu añáráre nosaár. Kiyá? Añáráre luksán óiye dé ziníc ín kíntu añára éto asanor sáñte dahái nofarí. Mogor Filistinoré ze hodún zulúm gorér ín ebelebel maincé dekér. Kiyá? Ehón socel midiyar zobanar mazé zettót aiccé, honó zagar mazé kissú óile yían ehón informécon sáfalai ói zagói. Mogor añárár Bormár mazé aizókalla, ziyór mazé zeilla zulúm óibo goi, yíanor informécon fa boro muckil ói zagói. Zeén néki becor mazé WhatsApp ottu ekkán kilik fade, toi WhatsApp or kilik yían loiyóre foijjonto biccác gorón muckil ói zagói. Mogor Filistinor mazé ze hodún Gazar manúic asé, ítara honó mikká zodi uggúa gulir fóoir foillé, yían ehón bídiyo goríyoré tulí di féle. Báiyain ókkol, Second World Waror fore e duniyair mazé Ruáingaye zedúggún zulúm háiye, Ruáingaré zedúggún oinnai goijjé, Gazar mazé ze hodún musúlman báiyain asé, ítara zedúggún oinnai háiye, ítararé zedúggún zulúm goijjé, zedúggún manúic ítarattú cóhid óiye, Arkanor musúlman zedúggún cóhid óiye, édun zulúm éilla hotí oinno zatittú, oinno koumottú kíntu noó. Étolla bóliyoré báiyain ókkol, Hindustani midiya, oinno oinno midiyaye Elon Musk or adde Donald Trump oré kíntu nuwa dojjal hoiyóre thaitel de. Yáni ítara dunízon dec duniyair mazé nuwa dojjal uiththé hoitó saá. Noóile Netanyahu dikká manúic giroftar goríbou bóliyoré luwai giyílgoi dé éilla uggúa Prime Minister Donald Trump or kissú bolor zoriya ammatta neeliya ónor fore Gazar uore zulúm cúru goijjíl diya. Noóile onorá deikkíla dé Netanyahulla ze súlor mazé arrest warrant neillíl, é súlor mazé Netanyahu kíntu luwai giyílgoi. Ze súlor mazé Donald Trump e bol diya cúru goijjé, é súlat ammatta neillé diya. Báiyain, aziyar bídiyo bicí interesting óibo, fottí uggúa Ruáinga maincólla bóliyoré, fottí uggúa imanola musúlman ókkolólla bóliyoré. Ei bídiyo bicí dorhar óibo. Báiyain, onorá zodi añár cenelor mazé notun ói ofán lailé, añár Facebook page oré, YouTube cenel oré meherbanir sáñte sabskraib gorí félo. Kiyá akser aññí eilla zoruri thaimor mazé onoráttu gom lage dé éilla mesej aníbolla bóliyoré, bídiyo aníbolla bóliyoré. Báiyain ókkol, dua goró, musúlman báiyain ókkol zeré zeré asé, ére ére. Oinno oinno geir koum asé dé ítarallá boddua nogoríba. Bólke ítarallá dua goríba dé, Allaye ítararé hédayot douk, Islamor uzu aiyé fán. Boddua honóddin nogoríba. ítararé hédayet dibálla dua goríba dé. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu ei bídiyo ibá saiyóre bicí bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.